Namji pu alamthe avelo. Isi abang ke lahenlo, pini abang ke ilitum kedamtang an ason athaksi ilitum ko-an ma laso anongnam kedo aput ilitum a-polling center along pen. Kosonsi laso polling center along pen ilitum kemesen pen ilitum ketoidun a-candidate lapen ilitum a-party a-candidate aphan kehai parpik angthek abang ilitum palong ponji aphansi neli ahin pen choningri. Lasi don atum, ilitum theklonglo pini ladak an kachingrum ason athaksi non nangkeledunde, hem pen kevangve, akam kedo pen ajoine, rong pen kopine, asai kedo pen ketongde atum-an sitame neli choningri ponlo, lapen alanglitum tame ilitum alongsi dopo. Tiwat sitame laso along komane jongsi ladak jirpi jirpo atum an kaprek pen jongsi nangkejap pen alam kekroi dolang pulo tangte, ilitum abang emethang akorte aphan, emethang ahem sangho, emethang a-ong adon arap amehai jirpi jirpo tame alangliphan than pen ilitum a-vote along ansose abasile nangpabadun aphan ilitum pangrum pon nangpo. Lasi apor diklang, non ilitum niphli jo pi niphli dolang. Lasi tarik 9, laso tarik abang ilitum ke-ongdung a-vote Surjya Rongphar aphan pidun lonang. Lapen kepidundet pen aphi ilitum ke upai keme council along sitame alangli ajakong do. Anpar tame state government along sitame alangliphan ilitum abang ke kopi pusi pini la si ajakong si pinang re abang ke. Kehai abang ke ilitum ladak Karbi det alam kalilo. Akaprek akorte Nepali, Bihari, Adivasi, Chakma, lapen Bangali atum an sitame ilitum aphan ke dak ke jati dhorom kopipin pen ilitum a-candidate aphan aning kehang aning kedok, ilitum Karbi do-an ason aning kehang along akingkam along ta alangtum ta nangchipidun tanglo. Lasi laso ateng an pulo tangte ilitum ke non ke kehai tang, seta laso kehai ta ansose angthek kepame pen state government along sorkar halaso kangni along tame ilitum a-candidate ke chetoidun, ilitum hadak ta arpu lengdun nangji, arpu pangvai pon kethot nangpo aphansi ilitum ke pini abang ke kachesupon. Lasi don atum, nelitum non an kedamtang an nelitum kedun an adim akeheno thang angthek ave, Kuki akorte atum do-an, Nepali akorte atum do-an sitame nelitum inglong ajor tame hala kachari kachalom atum nelitum aphan nangponlo. Halaso along ke nelitum la lubin kar kedun atum an ke nanglitum ason pini kethirthi pason keklem, pini lason nanglitum kachetong ason thotsi abangphu do-an avian ta inglong ta echam kechip upi anisi sayang along ta chetong party. Lasonsi pini Koligaon ta asonlo, lapen Koligaon along ta ko-an nangchetong, haladak ta ilitum lason nangkachetong, ta nangtum kachetong ason thotsi la arloso osomar atum si phur tak haladak abang ta nelitum pini ta. Labang ke ilitum coba. Aphan kera ta bonai lak hengo ta. Lasi alang yellow, East Karbi Anglong pen ke social media co-convener alangli alo, Prosen Lekthe Dillai asor. Alangli alo, lasi non abang ke ilitum along isi man kepipon ingtung. Methot nithom niphli bak dolo, alangli amek jang longle, anu jang longle. Rongthilu arat angkang pita ngorok tok nangnelo, sita do nang pu kaike kabor-ipon. Ilitum along asong ya do, kaike ta aki akilok kipu nangnelo, laso kapangrupon ber abangphu Tensing Timung tame nangli dak angsong angbong pen Karbi apoho man pen kachedeng boyo chedenglo. Alangli tome ta ho West Karbi Anglong si vas humni kepon alangli. Chipatu tome tui ne arai ben ne tun. Sitame dak ke amethang jongjong ale kailo. Dak arat atum aphan isivet do nangpo, isivet thak nangpo. Lapen nang ke aki, nang ke akilok, nang ke akili, pupe pi nangpo pu kamatha thek alangli Tensing Timung ta inutlo, alangli inut songjalo. Athema ilitum masap sove dak pirthe, masap sove adim. Rongthilu, Rongmongplang ke masap so tok rong chok. La jongsi aki, akilok, aki er do-o pulote, ilitum kaike ta chingpure thelo pu kamatha thek. Lasi alangliphan dak, Chatai Angsong alangliphan si chuninglo. Alangliphan la Karbi apoho man pen, kapai mai chuninglo. Alanglitum ho, Dongkamukam pen si kevanglo ba, bus humni, dak pen kepon. Lasi alangliphan turu nai, lason ilitum along tame kaike monit kadokave kapangrupon thek apot. Turu pa turu alangli ano, kaike dak motor, A-color prek ya dolo, color isi ta donang pu, kaike kamatha pon thek apot. Lasi non abangke, ilitum along lam le arju pon nang, ilitum along la Bokajan Education Board a-chairman Roson Teron sir aphan ilitum lamthe arju pon nang. Sir ke nangle dapo, Dillai nangparano si pu, lasi ya, masap so so si lam pathan thok dapo. Tong pining ave, ladak Amlophi, Rongphelu, kepathu aklam along, pini, vote kerek, mane BJP MLA 108, laso vote kerek, Sir Surjya Rongphar aphan pahai nang pu, vote kerek amei along mei charipon, mei pho kai. Lapen board chairman Nobin Terang sir akehai. Lapen jutang KCS along, Borjan KCS ameiphu Terang sir akehai. Lapen BLCC barim Hanse sir akehai pen non hejong APHLC pen GOC dak BJP along nangchepokdun mate Borjan along APHLC along a-leader, a-secretary akehai, Kathar sir akehai, lapen dak Rongphelu Sports Association laso a-secretary Rongpi sir akehai pen chenglok Timung sir akehai, lapen Mohila akehaipi atum, lapen dak ongdung pen nangchetongdun PS phli pen dak itum Sir Surjya Rongphar aphan aho-or kepidun jipur pen ladak mei along nangchetongdun, kethe keding pen chenglok sar phurun, pi phurun, jirpo lapen jirpi atum. Lasi neli sitame la-an ke lam kethan-oji ke avelo. Lasi nini aphrang neli Howraghat MLA candidate Dhunsing Teron aphan sitame, RDC vet sitame, alomso vet alangphan Den Arong avar, Den Arong along meeting mei along dunlo. Haladak atum keningri atum nangningridun abang ke lalo, non itum along ladak Borjan mate Bokajan LA, itum Borjan atum aphansi nangro thuronglo. Haladak kipu abang ke nelitum Langlokso along Sainik School heno pu pen APHLC atum kethan tap, kether dam tap amat haladak Sainik School abang alangtum pabi longledet mate longle pekpedet ajoine dak latum aning ke-oi nangchepaklangdunlo, lapen neliphan Borjan asor pu chini pen, chepachini pen alanglitum nangpudunlo, la development pu ahormu kekroikre pu ke nelitum abang ke loss piklo, mate sungpiklo. Non abang ke tovar avelo, development avelo pusi latum chiningri, chiningri. Lasi non ilitum along sitame development angthek angthek longlo, Borjan along sitame itum Sainik School piponkok. Mate itum ladak longle kepekpon pen ke, ladak development akam itum kangthedunde, itum longle kepek pen. Non Sainik School kuti 300 sose laso a-building, mate Sainik School, osomar atum lo charli adim, laso adim pekpon pen itum kopai kemelo. Lasi APHLC atum punoi ahok tema, alangtum opposition si nangdodun nai, te sitame, alangtum kaike mat akechokche, akeheno nangpu aret abang ke, itum chokche. Lasi, itum non sitame itum pu Rongpi Sangho pen sitame ningjelo, gaonbura atum aphan, itum MLA candidate abang karcho, mate la TTVC, laso Traditional Village Council, laso aputhak sitame nangthanpon-etlo, lasi neli kepu kangtung abang ke lalo, je la heno heno puvoiphit sitame, ete lake itum Karbi Anglong ladak BJP atum itum Karbi akhei aphan kanghon kalilo ma tela, athe la kalilo ma. Athe ladak decentralized mate council pen chot kalilo, central pen sitame direct a-funding nanglepo dak traditional village council atum sitame dak Mohet Jongpur lo mati, TCC, mate itum along ladak Longphli do, Longphli, TTVC along, itum ladak ke kuti phli nanglepo. Pulo tangte itum ladak council aphan itum traditional village council itum aphan nangkepi ke itum nangkanghon kalilo ma. Tribal atum aphan nangkanghon kalilo ma. Lasi neli kepu kangtung oppose tame, setame, akimi aphansi constructive pusi matha nangji, destructive pu matha nangji. Lapen itum ladak jongsi Surjya Rongphar sir aphan pahai pon pulote state along alangli MLA matlo pulo tangte itum tovar pen sitame RIDF pen chenglok SOPDG hala dak sitame itum tovar nanglongpo, anpen non itum EM le ladak MLA hadak manpo, ako ladak sitame alang non sitame EM kibom nang, lasi EM along pen sitame itum ring well pen chenglok kadokave non ason ladak open stage ladak sitame itum EM Surjya sir nangtika laso stage sitame nangkipilo, lason dak si development sitame itum isi pen isi vanponbom nang. Lasi neli kechuniri kangtung abang ke lalo, kadokave dak ongdung avote pen apotai abang itum PS Longkhom itum kaita rember, lasi non abang ke lapu kalilo, kadokave isivet pen matha pen, non itum nimarli atum aphan sitame choningrilo, je methang methang ahem sor atum aphan chibai pen chethan pen, non ipoi abang ke la PS tin along sitame itum 85% pen itum chipahai pon pen CEM Doctor Tuliram Ronghang alang award nangpi, laso award itum chedengdun pen itum laso on sase itum chingthur avarsai klem pon pu ning chethelo, lasi apor dolo, lasi neli sitame la-an than pensi neli lamthe ington pon. Kardom. Alangli non kibom ke Karbi Anglong Autonomous Council along a-board chairman, Karbi language a-board chairman abang, lasi alangliphan pini lam jimesen jimesen itum ke den le ko lam pathani mansi itum ahin pen apor pon. Borjan Mondol Committee kongchunbang, K.I. Bapuram Rongpi, lapen neli dung kedo Bokajan Block Education Chairman, K.I. Roson Teron, lapen neli along kangkedun Borjan KCS amaiphu, K.I. Jara Sing Teron, lapen nonhet BJP along nangkedun, APHLC pen kam klem ram nang mesen pen, ning isivet pen cherap chuto nangpu, nangchepodun, K.I. Bangpo Kathar, pen ari asangho, lapen itum dak arjap raprap, mai ni raprap, kethe keding atum an, lapen ladak rong thelu nangkachetongdun arat atum kadokave aphan neli ahin pen kardom nangpilo. Kardom. Ladak apor nangkepi ateng pen penang an keder dolo. Ewa hit seta nanglitum la-an ningding laphan ning kepathe BJP aphan si lapu-an non anta chetong dolo. Pusi puthot kardom nangpithulo nanglitum aphan. BJP along kacherapdun alamthe ke lapu helo. Laso sorkar, laso party rat atum aphan keklem kedam mepik lakha ta un-e, la isi hini chethan pon nang. Non ladak Sarpima Rangse kachetong ke bipon lo ma? Nanglitum kadokave ta Orunodoi pu longlo ke dei. Kelongle atum dolang pulote ba dolang pulote juhet, Chief Minister Himanta Biswa Sarma Hanjanglangso along kachechak tekang lapu henlo. Jongsi nelitum aphan puthot state government kapachari pon ajakong nangpi rat atum ahirjume nangpi pulote Borjan angkang aphan ke bang 10,000 aphan puthot Orunodoi scheme along kedeng ponji alam paklang-etlo. Lapen nanglitum non kelong ke 250. Jongsi ako pahai thu pulote 250 pen nanglitum kelong pi 3,000. Laso athak self help group atum aphan ta ake-ong si non ke nangli pipo nanglitum aphan. La high scheme kedeng pon Assam Sarkar pen lapu-an akimi ke-ong. Lapen lo kacharli ahin pusita arloso osomar atum aphan kitap, pen, pencil kachenamji aphan, notebook kachenamji aphan non kipibom ke class 11, 12 atum aphan ke ningkan isi abang chiklo jongkep apharman, achiklo jongtin 1,000, apotsi ningkan isi apharman 10,000. Lapen class 11, 12 pass det pen aphi degree, BA pu, ba BSc, ba BCom degree students atum aphan ke chiklo jonvang 250, lapen ningkan isi angbong chiklo jongkep apharman nanglitum account along nangkethabi, labang ke ningkan isi pen chiklo jongkep ke 25,500. La-anchot ta kalilang, MA, MSc jongsi kacharli abang do pulote alanglitum kelongji abang ke 2,500, chiklo jon along pen ningkan isi along kelongji chiklo jongkep apharman lake 25,000. Lasi lo kacharli aphan ta lapu-an kamatha. Ako lo kacharli anatthu lilo lata, non het Hanjanglangso along chechak kang ke admission anta, ba kan isi kacharli apharman anta Himanta Biswa Sarma si pacharlidet. Nanglitum osomar lo kacharli atum aphan tangka isi ta akon nanglelo api apo ke. Lapu-an ta kachechak do. Lapen ke ilitum le pahai veklo pulote laso alam ta pichun vekji. Lasi open Teron Sangho kipu ason Howraghat MLA ke nelitum Borjan atum aphansi nangkero lapu. Lapu ke kopi apotlo, Sainik School Borjan angkang alongsi nangbipo. Lasi Sainik School pulote non ladak LP school, ba ilitum high school, government high school, la government ME school pen asap akeprek do. Laso abangsi ilitum munthi dun nangji. Sainik School pulote Sainik School puthot ke kali. Athe Sainik School along ke lake konat penlo, state government ta kali, lake central government, Ministry of Defence pensi laso school ladak nangkekimji, lapen kelang kachari kethan atum anta Ministry of Defence, Government of India pensi kelang kepaduji. Lason school along ke osomar atum aphan, army atum aphan koson ma discipline, laso discipline ta thanji ladak. Adap thurdam nangji, kat nangji, lapen apor apor pen lo kacharli, isi apor pen an kecho, breakfast, pu lason. Ako laso school pen kosonlo, residential school. Residential pulote la hostel along ko-an ma kejang. Bang pharo pute bang pharo, bang pharo pho pute bang pharo pho, bang suri hini jongsi hostel do, kedo adim do pute la-an atumsi dak Sainik School along ke charli longchotji. Hong pen kedun ke kali. Lasi, laso school along kedunlo pulote, kopilo kemanpo, ladak National Defence Academy, NDA. Lapen isi abangke Indian Military Academy, boho Pune alongsi do laso institute. Halahai along army training, officers training, haladak school pen pass detlote, haladak army along kedo nangji kehang atum pulote, hadak charlidun longpo. Jo lapu-an a-school keme. Ilitum ke Karbi atum abangke military officers kompeklang, dolo ma, dolo ma, chini ma, avelang dei, kompek. Ako kardun along ke military kedun nangne. Hili si ko dun nangji apot. Hili amucho po. Ike hem nangchilele po, pusi kapiri. Ta lason kali, nonke kai break lo. Kithi ke arnisi. Jadi, hem le do ta arnisi kethihi. Hili le ot seta arnisi kethihi. Arnisi pen, beta hini kithi. Apotsi itum osomar atum aphan aning pethesi lahai school along toidun nangji. Ilitum ta military officer do nangji. Defence alam ta ilitum chini nangji. Ba ilitum ta longri longpat dokok ke te. Te longri longpat cherai pulote ilitum seta hili ko nangkokji. Mo ladak ilitum state longle puita, ilitum police nangkokji. Police pulote hili ta nangpo. Ke itumsi methang irit alongri kecherai ke ilitum osomar si hili ta nangpo. Bang nangkaparlolo pule chedan nangkokpo. Jo lapuson non hala Meghalaya along ilitum arjudun longver chuheta Timung asangho aphan ipithi pilot. Hala sok katiki. Lake pi pulo ilitum methang Karbi Anglong a-police pu avedet. Konake state a-police anchot. Assam State a-police. Lata kodak ke kodak outpost ata ave. Methang police doso ke kodak itum GB dam longji apot. Nonke state pen apotsi haladak helo te helo wei. Amatsi haladak chedan tu ramang avedet. Amatsi ilitum akorte itum abangke apran dam nangkok. Pen laso problem abangke dover titi. Hala Mukru pu alam ta ilitum arjulonglo. Hala ta aphrang lason apotlo. La ahoi along kacharvo apot. Lasi elongri elongpat cherai thekveri pulote itum methang a-police do nangji, methang ilitum amok ta defence training kedo atum, military, lahai ba CRPF, BSF, do lason do nangji. Charli atum do nangji. Lapen Karbi Anglong non kedap ponbom Doctor Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong, alangli kedap pon mesen lapen Karbi Anglong arat aphan chelengphun damphun atovar kesomarpi dopiklo, ansose vangjilang. Lapen mo pen hala Diphu a-town along ta itum alam chethanlo, selfie ke-en pu. Nonke langmepik. Laso flyover abangke kopi apotsi nelitum along kenangsotlo. Athe rong rup pen keso keme emergency. Non amat hospital kethe along, Diphu along nelitum medical college dolo. Haladak pali dapji pulote lahai a-flyover abangke le dapprang apor en-e. Flyover ave asonte la Diphu town angbong si dam nangpo. Mentune ke scooty nanghatpet, auto nanghatdunpet, ba ajam bihek amat upu chepek un-e, amat sang nangkok. Adha ghonta tahai pune, 1 ghonta pune do sang nangkok. Pu keso ke kebat lo, kesik lo, doctor lele nangkok. Pu lason akeso pen Nangpachok. Ke la flyover eno. Dam. Oh. Along svet hospital along lerok. Bang kachevang tu open hall pute ler jona jo. Lapu an akejoi. Tovar mesen pulote ilitum akejoi dopik. Lasi rat atum non Borjan a Bokajan, 108 Bokajan Legislative Constituency pen MLA kilik along election kethurdun, ba ilitum kachetoidun. Candidate ke ilitum kachinghon EM, amen Surjya Rongphar, alangliphan jakong harang pidun nang, lapen ilitum hala bo pen ibu ason bidong amir, hala arjal along ber plepo, ike Surjya Rongphar aphan ke isi kopilo ma ahirjung le pidun dalo. Si alanglitum kadokave ta ahirjung le pidun nang. Alangli halo ilitum aphan, oh, Dispur along lam kejai dunji abang. Ilitum kenangji kopima, isu keboi alam ta, oh, dak ilitum ke rongdung sita, ilitum kachetoidun abang pu dokok lo apot alanglisi, ajan alam ta ilitum aphan dunpo. Ike, ilitum asorkar, ilitum aparty jongsi sorkar somar along pulote, ilitum kachetoidun Rongphar asapul ta alam kethan ta hadak ardi dopo, lapen ilitum akerap ansusi longbompo. Apotsi ilitum thui isivet do nang, meeting isivet pen Surjya Rongphar aphan kepahai akam ilitum klem-ik lonang, lapen pahai ave lonang, hai ta hai ave ke, seta isi alam abangke, kehai chot kali. Ongdung un-an, 90% ma un te 100% a-vote ansi pidunsi alangliphan pehaidun nai. Lapu-an lote ilitum dak Bokajan angkang Borjan pen ta ilitum pahaidun nai pulote ilitum anong nam mesenji, lapen ilitum aphan ansi kerap ta longbomji, ilitum longbomji. Lasi neli lam tinggi uthekthelo. Lai titi ni neli pima kethek nangtum pen chethanlo. Chokche kelele adim ta neliphan neli aika. Lasi si slogan sabri ok di. Aso slogan han serang ma. Chokche ma. Okay. Okay. Ilitum Himanta Biswa Sarma pen le cheng nang. Neli pupo Doctor Himanta Biswa Sarma nangpupo zindabad. Thik? Doctor Himanta Biswa Sarma zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Surjya Rongphar zindabad. Zindabad, zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. BJP. Borjan Mondol Committee kongchunbang, kehai Bapuram Rongpi, lapen neli dongdo Bokajan Block Education Chairman, kehai Roson Teron, lapen neli along kangkedun Borjan KCS amaiphu, kehai Janasing Teron, lapen nonhet BJP along nangkedun, APHLC pen, kam klem rap nang mesen pen, ning isivet pen cherap chuto nangpu, nangchepodun, kehai Bongko Kathar, pen ari asangho, lapen nelitum dak arjap rap rap, mai ni rap rap, kede kede atum an, lapen ladak Rongthelu nangkachetongdun arat atum kadokave aphan neli ahin pen kardom nangpilo, kardom. Ladak apor nangkepi ateng pen penang an keder dolo. Hewai phit seta nanglitum la-an ningding laphan ning kepathe BJP aphan si lapu-an non anta chetong dolo. Pusi puthot kardom nangpithulo nanglitum aphan. BJP along kacherapdun alamthe ke lapu helo. Laso sorkar, laso party, rat atum aphan keklem kedam bipik lakha ta pune, la isi hini chethan ponnang. Non ladak Sarpimar angse kachetong ke bipon loma. Nanglitum kadokave ta Orunodoi pu longlo kedi. Kelongle atum dolang pulote ba dolang pulote juhen, Chief Minister Himanta Biswa Sarma hanjang laso along kachechak tekang lapu helo. Jongsi nelitum aphan puthot state government kapachari pon ajakong nangpi rat atum ahirjume nangpi pulote, Borjan angkang aphan ke bang 10,000 aphan puthot Orunodoi scheme along kedeng ponji alam paklang helo. Lapen nanglitum non kelong ke 250. Jongsi ako pahai thu pulote 250 pen nanglitum kelong pu 3,000. Laso athak self help group atum aphan ta ake-ong si non ke nangli pipo nanglitum aphan. La hai a-scheme kedeng pon Assam Sarkar pen lapu-an akimi ke-ong. Lapen lo kacharli ahin pusita arloso osomar atum aphan kitap, pen, pencil kachenamji aphan, notebook kachenamji aphan non kipibom ke class 11, 12 atum aphan ke ningkan isi abang chiklo jongkep apharman, achiklo jongtin 1,000, apotsi ningkan isi apharman 10,000. Lapen class 11, 12 pass det pen aphi degree, BA pu, ba BSc, ba BCom, degree students atum aphan ke chiklo jonvang 250, lapen ningkan isi angbong chiklo jongkep apharman nanglitum account along nangkethaji, labang ke ningkan isi pen chiklo jongkep ke 25,500. La-anchot ta kalilang, MA, MSc jongsi kacharli abang do pulote alanglitum kelongji abang ke 2,500, chiklo jon along pen ningkan isi along kelongji chiklo jongkep apharman lake 25,000. Lasi lo kacharli aphan ta lapu-an kamatha. Ako lo kacharli anatthu lilo lata, non het Hanjanglangso along si siak ke admission anta, ba kan si kacharli apharman anta Himanta Biswa Sarma si pacharlidet. Nanglitum osomar lo kacharli atum aphan tangka isi ta akon nanglelo api apo ke. Lapu-an ta kachechak do. Lapen ke ilitum le pahai vek lo pulote laso alam ta pichun vekji. Lasi open Teron Chao kipu ason, Howraghat MLA ke nelitum Borjan atum aphansi nangkero lapu. Lapu ke kopi apotlo, Sainik School Borjan angkang alongsi nangbipo. Lasi Sainik School pulote non ladak LP school, ba ilitum high school, government high school, la government ME school pen asap akeprek do. Laso abangsi ilitum munthi dun nangji. Sainik School pulote Sainik School puthot ke kali. Athe Sainik School along ke lake konat pen lo, state government ta kali, lake central government, Ministry of Defence pensi laso school ladak nangkekimji, lapen kelang kachari kethan atum anta Ministry of Defence, Government of India pensi kelang kepadoji. Lason school along ke osomar atum aphan, army atum aphan koson ma discipline, laso discipline ta than-i ladak. Adap thurdap nangji, kat nangji, lapen apor apor pen lo kecharli, isi apor pen an kecho, breakfast, pu lason. Ako laso school pen kosonlo, residential school. Residential pulote la hostel along ko-an ma kejang, bang pharo pute bang pharo, bang pharo pho pute bang pharo pho, bang suri hini jongsi hostel do, kedo adim do pute la-an atum si dak Sainik School along ke charli longchotji. Hong pen kejun ke kali. Lasi laso school along kedunlo pulote kopilo kemanpo, ladak National Defence Academy, NDA. Lapen isi abangke Indian Military Academy, boho Pune alongsi do laso institute. Halahai along army training, officers training, hala dak school pen pass det lote, hala dak army along kedo nangji kehang atum pulote, hadak charlidun longpo. Jo lapu-an a-school keme. Ilitum ke Karbi atum abangke military officers ongpiklang, dolo ma, dolo ma, chini ma, avelang dei, ongpik. Ako Karbi atum along ke military ke do nangne. Hili si ko do nangji apot. Hili amucho po. Ike hem nangchelele po, pusi kangkiri. Ta lason kali, nonke kai break et lo. Kithi ke arnisi. Jadi, hem le do ta arnisi ke thiji. Hili le ot seta arnisi ke thiji. Arnisi vet, beta hini thiji. Apotsi itum osomar atum aphan aning pethesi lahai school along toidun nangji. Ilitum ta military officer do nangji. Defence alam ta ilitum chini nangji. Ba ilitum ta longri longpat dokok ente. Te longri longpat cherai pulote ilitum seta hili ko nangkokji. Mo ladak ilitum state longlong pu ta, ilitum police nangkokji. Police pulote hili ta nangkok. Ke itum si methang irit alongri kecherai ke ilitum osomar si hili ta nangkok. Bang nangkaparlolo pule chedan nangkokpo. Jo lapuson non hala Meghalaya along ilitum arjudun longlo, chuheta Timung asangho aphan ipithi pilot. Hala sok katiki. Lake, pi pulo, ilitum methang Karbi Anglong a-police pu avedet. Konake state a-police anchot. Assam State a-police. Lata kodak ke-ok, kodak outpost ata ave. Methang police doson ke hala itum chini damlongji apot. Nonke state pen apotsi haladak helo ta helo ave. Amatsi haladak chedandun amang avedet. Amatsi ilitum akorte itum abangke apran damnangkok. Pen laso problem abangke dover titi. Hala Bukru pu alam ta ilitum arjulonglo. Hala ta aphrang lason apot lo. La ahoi along kacharu apot. Lasi elongri elongpat cherai thekveri pulote itum methang a-police do nangji, methang ilitum among ta defence training kedo atum, military, lahai ba CRPF, BSF, do lason do nangji. Charli atum do nangji. Lapen Karbi Anglong non kejaponbom Doctor Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong, alangli kejapon mesen lapen Karbi Anglong arat aphan chelengphun damphun atovar kesomarpi dopiklo, ansose vangjilang. Lapen mo pen hala Diphu a-town along ta itum alam chethanlo, selfie ke-en pu. Nonke langmepik. Laso flyover abangke kopi apotsi nelitum along kenangsotlo. Athe rong rup pen keso keme emergency. Non amat hospital kethe along, Diphu along ilitum medical college dolo. Kalau dak Paledapji pulote lahai flyover pen ke ledap aphrang apor en-e flyover ave asonte la Diphu town angbong si damnangpo. Mentune ke scooty nanghat pen, auto nanghatdun pen, ba ajam bihek amat upu chepek un-e amat sang nangkok. Adha ghonta tahai pune, 1 ghonta pune do sang nangkok. Pu keso ke kebat lo, kesik lo, doctor le nangkok. Pu lason akeso pen nangpajok ke la flyover eno. Dam. Po along svet hospital along lerok. Pakachevang tu kopin hor pute ler kota jo. Lapu an akejoi. Tovar mesen pulote ilitum akejoi dopik. Lasi rat atum non Borjan ba Bokajan, 108 Bokajan Legislative Constituency pen MLA kele along election kethurdun, ba ilitum kachetoidun. Candidate ke ilitum kachinghon EM, amen Surjya Rongphar. Alangliphan jakong harang pidun nang, lapen ilitum hala bo pen ibu ason bidong amir, hala arjan along ber plepo, ike Surjya Rongphar aphan ke isi kopilo ma ahirjume pidun nang. Si ilitum kadokave ta ahirjume pidun nang. Alangli halo ilitum aphan, oh, Dispur along lam kejai dunji abang. Ilitum kenangji kopima, isu keboi alam ta, oh, dak ilitum ke rong rong sita, ilitum kachetoidun abang pu dokok lo apot alangli si, ajan alam ta, ilitum aphan dunpo. Ike, ilitum asorkar, ilitum aparty jongsi sorkar somarlong pulote, ilitum kachetoidun Rongphar asapul ta alam kethan ta hala ardi dopo, tame ilitum akerap ansusi longbompo. Apotsi ilitum thui isivet do nang, pining isivet pen Surjya Rongphar aphan kepahai akam ilitum klem-ik lonang, lapen pahai-ve lonang, haida hai-ve ke, sita isi alam ke, kehai chot kali. Ongdung un-an, 90% ma un te 100% a-vote ansi pidunsi alangliphan pehaidun nai. Lapu-an lote ilitum dak Bokajan angkat, Borjan pen ta ilitum pahaidun lote ilitum anong nam mesenji, lapen ilitum aphan ansusi kerap ta longbomji, ilitum longbomji. Lasi neli lam tinggi uthek lo. Nai titi ni neli pima kethek nangtum pen chethanlo. Chokche kelele adim ta neliphan neli ai ka. Lasi si slogan samri ok di. Aso slogan hang serang ma. Chokche ma. Okay. Oke. Ilitum Himanta Biswa Sarma pen le cheng nang. Neli pupo Doctor Himanta Biswa Sarma nangpupo zindabad. Di? Doctor Himanta Biswa Sarma zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Surjya Rongphar zindabad. Zindabad, zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. BJP. Zindabad. BJP. Zindabad, zindabad. Choklo, kardom.